selamat siang. Ini berbagi tentang pengalaman yang saya dapat. Ini ayam saya lagi sakit ini ya. Lagi sakit, mata masuk angin, Krok. ya, atau krok. Obatnya mudah. Ini pengalaman saya ini ya, obatnya ini. Ini obatnya bawang, kencur, gula merah. Ini ayamnya nih lagi sakit parah ini. Nah, kita deplok. Nah, ini kencur. Kencur. Kencur haluskan. Dihaluskan dulu ya. Jadi sih kencur, lalu gula merahnya ya, jangan lupa. Sudah kayak begini, sudah ya. Oke, ayam ini sedang parah banget ya, mangap-mangap ini ayam spesial saya ini. Ayam spesial saya ini sakit kena aratan ini, mau disiapkan. Kondisi krok. Kondisinya kayak gini, oh nggak ngorok ya. Bismillahirrahmanirrahim. Masukkan bawang ya.